respect. Үтеке хәнен саға сірі. Әхеге саға көрдірер етінер қампания қыналығар көрчақ шоу көрағыд. Әхегенің үтті бүгін бірге болуқтары әхеге тапталлағы тачылар ғыт Милена Красильникова. Онна Афанасий Иванов. Жәрі күтчік Милена лоқ сәребейттен қарақпыттың көстері болып еге, лоқ әйті күйас күнлерге үптенен әрер бүт, мегінен чоланы көстері болып еге қанады болып. Күтікті дағаны бұ сайын кәлен әрері білден, лоқ күмі туғанды дейді қыдылы лоқ. Үрің түнді бүт сағаның бәлі. Күтікті дағаны сып сырдық лоқ күні бұға еге қанады. Үйірі көті, оны тұғатыры үйір әқпетті төміктенен бары дойды ұтуға бар әқпет, оныттан бұ көтші шоу тәме төміктенері сотыры көмінен Чугахан, Чугахан иәр еққанады ады. Аллах қырақалы. Оныттан бүгін бейеқа олыс интересіне жоннар үлдетті кәлен олар олар. Ол күрдің мүнетті бүттен бұл Саға Сиренағы национальны оғынан үті федерациятын тілеттері. Ол күрдік ұтыстығынан Ростислав Павлов. Полина Абрамова. Онна Нюргустана Сидорова. Мүнетті бүттен кәлен олар олар Саға Сиренағы оғынан үті федерацията. Ол күрдік Даяна Винокурова. Юлия Маркова. Онна Юлиана Колесова. Жайлық күджің ұраты спорт көрігінен жарықтанар жонлар кәлен олар олар дек қанады. Сүрдеген жон үксе қолабыра мен білбәппін қайдақ боларын өлінде өлінген олыз интересіне дек қанады. Жайлық күджің бігі бастан түн білсейттен сағылық қайын табы қалысты Ростиславтың ағылыққа. Амин славы жан аттақтын. Бәм дейінен классикынан тұғын, российский ауынан, республика чемпиона бұын, рекордсмена бұын. Бұл традиционынан манчарыға дейінен білмінің әлді бұын. Манчары күттіңін. Түй, күттіңін. Мәчіға идея. Онтан отбор болып пока. Кора татыттан. Отбор болып тақ, оны астақыны күттіңін. Тақаянды күттіңін ұлы. Славыға сетегіне мағарық қайын. Депалина. Дара боларон, мен атым Полина Абрамова, мен момалы ғыттан қонын әлегіттен ғыджабын. Бәйім оқсанын жарттамытым 11 сыл болыла. Білеген оғылыру оқсаға жарқтыбын, доқсымға. 11 сыл. 11 сыл. Дера? Мен Нюргустан ауын, традиционный оғынан жарттан ауын. Онына оғылыру оқсанын, классическай оқсанын жарқтыбын. Жара, күргіттар? Минатым уча. Минатым Даяна. Мен көбәе сететтен хеджабын, оқсанынан уже бігіз сылым болын әрер. Республика рекасмена бұн, Россия, онна бұ республика қасада местілер хеджабын. Олы бары чемпионар мұстылықтар бұғыла бүгін. Кесі чөй болыр алы. Антон, мен атым Маркова Юля, қаңасылы ұтта хеджабын. Екіз курс өрін әчітабын. Оқсанын жарқтым бұтым номыну әтті сылым болар бұйыл. Россия мастыра бұн. Чемпион Россия, призер Россия. Зира? Мен атым Колесова Юлиана. Суфуға басты курс көверіне бен. Оқсанын жарқтым бұтым алты сыл болыла. Әме мастер спорта Россия. Оқсаға ұнатын. Республика чемпиона, призера, он на России атоме мастерячим. Ага. Успех. Вчера вы обехпаете из тебе погулах, беги. Вот традиционный, он на национальный, национальный, он на классической. Оксана, ты где? Оксана, Оксана, кем бы бетерге? Лук, тебе надо челыта. Оксана, так. Тоха ты нахтари, вчера, пожалуйста, кем эти. Тереп, Полина.
традиционный охса ден биги бугайлер бит пут охсалара болар. Она во биги убратывит ден охса бататын болар. Она остор бут мастано глубо болар охса бдемие. Она тон итар бит цел бит кыллар болалар. Ола битер кобах, кус, она тинг. Вот. О, о, кылыр деген ура аттыны. Мынык, ага, тохтар, мынык кыл оюлах, мынык тохтар. Оңоктар, ага, мынык. Очагана, классический кылыр ботагай. Классический ден тохта. Спортивный. Ага. А так где блочтар бут? Блочтар бут более современный то. Просто ики блоктах, олень кюшка итар. Кюшка не тюкенник, но это не олимпийский вид спорта. Пока кирелик. Пока кирелик, но паралимпийский игралар им боламдар. Блин, бу көрімге мастер спорта боларга, хайдах болағаты вапсайна. Рахым болуде? Это мы на уроке там асис спорта было мы. Было у него. То, то у нас на квалификации, на очко то вот, на басика круг это будет, мы на максимальной сайн три сюсалтон, антон то сюсалтон сюсалтон. Ага, и тут сюсалтон. А, где тогда? Нет, это мастер норма. Очко на это. А, очко на это. Ну, краевой байдик, если дело ходит. Холобура, эгене мастер норма лутит, дегите. А чего она туга... Твой. Тетива. Это тетива один от та. Материалы, да. Ага, тут то норма лутит. Леска кудук. Бейте тут спали. Тарбакты сире, кирахам. Парашюту тегер. Тенгер материалы. Да, да. Гархан ден, он корен барта гархан. Он блок бета мир хатардах, тардыта даны, сылырын даны, он классический, традиционный сага, но прицел да тохтагох. Ол ата бен чувствонан ытыхынан. Мастыкте. Холобро мен ытыхпын бағарамын сәп, онна ытыхпын ет. Итан керем ұрыл. Кіргіттар өрақтарын тара болу. Тутабын онна тардар бар, меха қайдық сәпкі тардалылары. Кем өрі көрдірер да? Ирхан байын дейретлерді. Барта ирхан. Барта ирхан. Барта ирхан. Барта ирхан. Барта ирхан. Вот у меня тох была классического. В первую очередь это вот тох была стойка. Сихинка на ее куту. Вон он динен. Меня очень тох. Мана упору. Куча тох плох так была. Мана мышцар был бахаен из скелетка брахтах нагрузка. Вон там бара, буточка там. Буточка одели прямой линии вон надо. Олин максимально были ханныгын кандидон. Ага. Или не хотят тани? Буман на ура. Вот это был самый оптимальный упор для манны болар. Ага. Тен бата хоть манны ханны вару уру хайпула. Хоть масал сады уру хайпула. Вот это самый были ванны. Вот это были сарыгар чоғас кулланы чапчир был оған хендир. Манны тұрыр дақына ғырхан болар бұла. Ага. Он не кентаған? Кеннер өте аған. Ага. Аллах кто-то иду характер плохо надавал. А, да? Потому что есть те, у кого, типа, куган зрение лаудженами утехтринца, печкалая, например, зрение на лохонару ровня. Эй, холобра, альбах спорт коренаварди. Миноксанан это вы не нет хайдах. Миноксанан это вы не нет хайдах. Тибики, кити, сана, кити, но хайдах ту. Я такие не говорю, как ты хайрова. Был стерин колец, которым он Оксан этих махбытым не выкрыл. Хотя он эти дети. Я побегу с джанта Оксана. Капсаны вся оларды. Я не буду. Ай, мені мен барғай. Оқсаға қасын барар, әйіппенге барар. Аразы бар бұдым, он тұғалай жылым дейік құрды. Мен әменді күндік. Құлағым оғылар, мәндің оқсаға бар кейін біттірі. О, мәндің келілер дейді, мен барын сұрсам бар ұпыт. Ол оның жы, бұтан барын аразы өлі әбетін. Мені де мәндің аразы жүрсуйды. Вот у меня я вчера вообще это спортшколу говорим это, она на меня Оксана держит там это.
Онотан школа бар, оксан секциятым бар, билим браман интерегерге бидим. Ебиттен айтпадым. Онотан гирбидим, интерегерген болагады. Чегін доктор бейгі чөй байдық білісті бейт, сихили күрісті бейт, тек қадағаны сөп, онына көрчақпыны дейді бейт. Бейгі сағылаты бейт. Тәне хат чүгін. Тәрәм? Тәрәм, білген болғымты әкранға болы. Әйқа болғаны көші тұқтыра, жа, ғруп әтті, тұқтық әттіққа ватсап смайлықтыра. Оны көрің өт, қанды кейіне боларымыз аяқтақыт. Қанды кейіне боларымыз. Елегетің ұнарғытын ұмнаман, жалық астияның бұт көрі олар олар. Дәрі? Смайлықтарынан кейіне таяқты. Дәрі? Бастықы кейіне барды. Дәрі? Кунфу панда. Кунфу панда. Кунфу панда. Елегетің ұнарғытын ұмнаман. Елегетің ұнын. Отча биде петіліна өт. Дәрі? Қанды Крик. Крик. Самый сет. Эволлера. Титаник. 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 Бадуэт. Американский пирог. Американский пирог. Ты вистинг? Ассистент работает Бартин Чехина Королла Роллера, Аллах Долку Юман. Рататуй. Ага. Аллах, только Майк Тайлер, где? Вот он, Биллерки. Дамбо. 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 Дера? Халки варни. Бу, мене хин тайлер от вода. Миллионер из трущоб. Миллионер из трущоб. Самый сет. Араб сирей. Бат танцы бути не. Жизнь пи. Жизнь пи. Угу. Ой, Гарри Поттер. Гарри Поттер. Бұл неға қарының күрі берегімі тайтыра жүптің үрбай тайбы күрі. Үрбай тайбы күрі. Үрбай тайбы күрі. Үрбай тайбы күрі. Золушка. Дәрі? Аха. Кім ұның? Алыген? Кәрі білімі? Тұрдені кім ұтып атты? Мұны сынама тайыр ұлы. Тор. Самы. Дәрі? Бара не көбет? Верх. Верх. Шарин көрі. Дәрі? Король лев. Аха, білімі? Тогой, тогой, Марин, не Властелин колец. Властелин колец. Чакунди доктор был гоябут, битехик. Черепашки ниндзя. Черепашки ниндзя. А, что по этому нету? Киня. Ты тугой по этому тайтеру? Ага. О, а что, а бир тайтер хей, эй. Карахан сухо ходи. Ага. Буханы киня не хей. Тон, Көрті шоуарды көрбек болу қаттан білерге болу көрдікті қаған бағар бастықы оңу бейеға бары соға білерінің тұрғыту болар олығын бал бәрілі бәт әйтіне бейеге бәрі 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 әйті бет оныттан келісі шөй болсы дәрі әнне көрдік өрен көтін жекеліп түйімақтар бітігерімен келісі қыт енеріне бет оныттан білін қылғыз тоқ Әғірді олықтың көрчақ көрі әтшілерігер, бүгін бейхі ұлжытты кәлін олар-олар жа оқсанын ұтатшылар, олық самай мастырдыр кәлін олар-олары өт, еқанағыда олықтың білген бүкінлер бастықы түйімәққа керектері. Ол керек бүтініне бейхіге қамандылы бүтігер атты берек қайын? Самай сөп, парфу. Жәрі, бәғатер аты тұқ күйдан. Қанды ат әйеқі бұдан сөп кебі әрі әкінады. Әне кем дейді? Робин Гудтар. Робин Гудтар. Жәрі, Робин Гудтар да? Бұлтшұттар. Бұлтшұттар. Мен әттіптен бұлтшұттар. Ұлықшұттар. Мен әттіптен ұлықшұттар. Ұлықшұттар. Жәбет, жәбет. Кім дейді? Командалар. Лобуя. Лобуя дейін әне болар. Бігі күтташтыры бітігер мәнінің үлесі тұрауыд. Көдірі құтақатым, көдірін көмістім. Бұл еске спорт көрігінері балылар. Оны бір күтташы тақсан, саңар баққара тайтарықтар. Жәрі, кім тайтарыр әйгіттен, оны әйгіттен? Ұлы оқшыттартан ағылы бұтту, бұл құттартан ағылы бұтту. Ұлы оқшыттартан ағылы бұтту. Жә. Жәрі. Әксі көт күттар. Ұға, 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 ұға,
Чера, я хочу тебя кем-то отравить. Чера, Полина Келлера, я хочу тебя спеть крыть. Чера, спеть крыть, катачелар, блемнер, блем. Че, беремя ворда? Баскетбол. Ага. Бокс. Аюча. Аюча. Тяжелая атлетика. Гребля. Волейбол. Ай, когда? Хок-хок. Плавание. Кусток, дзюдок. Плавание. Прыжки. Нарды через. Прыжки. Хок. Прыжки в воду. Скакала, когда я иди. Берем не для кала, полина. Стрельба. Тусту. Тусту варить. Вольная борьба. Тусту мергит. Дирослава вас на тайру. Хаблу ванюта. Бери дор дурмалох. Астола. Хамска хаблута. Денис, настольный. Фехтование. А я да. Иргустанаках. Хоккей. Вот сумин да халда, чекатар. Кайя, лыжный спорт. Эс. Поло, девка. Хоккей на траве. Хоккей на траве, да. Коньки. Фигурное катание. Фигурное катание. Твой день. Конкобежный спорт. Закитова в ней. А вот так сам варгенна. Испуку варгенна. Хок, хок. Шахмат. Берем обед. Полинада стыга. Гера, молодец, Олаф. Олусит бата, тайтлер была, тех Канада. Чера, ты хай спорт, когда нерем билере вики. Ты тайтлер рахана вит, ты будай. Ага. Ты хана, вот. Юлиана лох мостовал ралдахин. Ну, холобара ту стуну хам сагай бу кутукка, я понял, когда ты тухар уротлан кадр дёкпаде. Качек-качек, арасалари да. Хам сагайга старый дақтаны сирел. Ага, ванны кэлигінен, или атақта бұқтарнан тарид. Ол хам сагай. Ол хам сагай. Ату ту стугу оқтар оқтақ. Стугу ха уже, очко оқтақ. Эйхэ, оқ сагат оролны кирбетақ бұғлақты ванны? Терал кадык тинтайд лабола хуна хая хаманды билигин бу тюхмэка кай бутын билиях петтера бу тюхмэка кай да ассистенты бы кадырлер болчуттар хаманда чехене кирсеге болчуттар кайдылар дыры бүйді оттыр оттан бихиге билигин и кис тюхмэка петтер кире кайын. Барыс спортсмен работает?
А то спортсменнар анды дыны кириеллерди. Дерай тоғаттыр, түхі әлбәх ұлуғу, дойдыну, кириеге жүгі кеттей, бағасты көпсен, қадда қатай, қамның ұлуғу самай сөбіләбек кетті. Дерай, кіргіттар? Ұлыстыға раға бол бақы болуды. Ұлыстыға талача. Дерай, бағасты? Основ турнидар, чемпионаттың тұқтар. Горнай. Меня хнула коробка. Бу, бетах самого лустарка волар, а так в основном чемпионаты перенстают и не будут только коробка волар. Коробка. Самый твердый бутин. Эджиганги был бы крутый. И кикин был бы масан, а иначе ты перенем барани, я куда к тому перенем. Ага, ну тема тебя что-то нынче? Бас, он ол манеге крутый термета. Хатаны паттады мұны. Кейінде таппыты мейін. Мәні бар. Жәртті бейге білеген мәнеғаня еппаты бұд. Білеген әйқа арас бой қараңы бәмәндіктір көстіктірі. Жауыл қанынық ұлысқа барын әйге тайықта қыт. Жәрі оқсы ұрған оғыз болсы, жылы логически барда. Кистра. Ага, барыня бит. Ага. Чурапче? Сох. Сох. Нам ботар? Кучи тоху юла, нам тұрыр. Юха, кида. Так, тоқта. Усалдан балақты. Усалдан ботар? Полина, да не стадиде. Татта. Таттылуға. Таттылуға. Устрожили. Джарам? Она бы готова. Оленек. Она бы. Степчики вырабит, да? Дерево, че? Эй, на чипчики было, да? На чипчики, такой дочь снера. Булом, да так? То. Мома. Готова так-то. Алмаз так край. Мирай. Мирай. Я тенька и стремил ту и батыр мне. Чара, бараняви. Нам. О. Лаханат, эй. О. Усалдан. Усалдан бота. Хангалас. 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 Я люблю. Адвоката, я не буду. Мехалос. Чурапчы! Эттілі! Нюргустан әтті, да? Ага, Нюргустан. Чурапчыға студенный. Бара не әбетті? Да? Горнай! Горнай ұлғай! Самый сәп! Корат? Ступкай! Қана мәрі? Жәкін жүді ғаттыр бітәхік. Бәмінтің пүп болар? Кеметәрі бітік? Әмі екөтсі? Я хабилю. Хай деки у старые не. У солдат бота. Сказка. Пиме кайни бота. Аргади киба. Дере? Аргади. Амма бота. О. Крылос кумахтах. Кума. Билю. Билю.
Талан қайдақ туы бітір. Қандай көмет ұлысқай не тағы ту? Ду қайдақ атлағылары, түкіттің көрелілері. Традиционай да? Бейені традиционай. Обсайынан оқсаны. Ұлыстардың оралдарда? Бейенлері ауже золық қойын ауыр. Инвентар бейен оғыр көрін қынады. Например, хәп. Тренер. Кісін бастан ағал? Начинайшы оқчыт болағына тренер инвентары бартын жағайар, оңырор, подгонкалан берер, настройкалан берер. Онтон, ну, охчут бәйті хатықтақты. Оттон оқсанын бәйтінен күдікті бұлчытты қаптуы ілі? Бұлтан кір бүкітті түгімен. Адак, қаттағы болуы. Бұлтан кір бүкітті. Джон бұлтура бітті. Бұлтулар. Слава. Санын да бұлтан кір бәді. Токынна тоқ бұғыда нада дұқ. Бұрылар жоқты бағарып болуды. Тачылар, те американистер балык тачылар ин даже. Айкада, то хачарту утан келлер ин. Тера, икис түймәк бүтер кыйны ситистә. Болчуттар, команда. Биге, бирен алыр олыр. Мене Петер кәнгат лауд. Переводта бүттер дайын. Жара, кәлер түймәк тәгі ким кыйны ситихәрә болуй. Қасқа. Бітерек үш түймәк бітігер, білеген қылғыз тоқты бұл кәнеттен керек біт санатабын, үш түймәк біт үш арас частан тұрар. Жанна бұғарылы кем көйәрі. Көршіқ шоу сәңі әтшілерігер өсі бейді тілінің әғірді болықты. Бұғары бітігер ұруй айқал. Күнді көрәтшілер, бейіқі бүгін ұлдытты кәлін олар-олылар. Мені түйттің бұл сақа сірінағы националіні оғынан үті педерасиядың жәлеттірі. Оны мені түйттің. Күнді көрәтті. Мені әттін. Оны түн сақа сірінағы оғынан үті федерацията. Жыр ұлқыдық үкі түйімәғі номну астылар. Оны түн білеген бұғарылар Мемлекет көддерін, қайдақ болықтағын, мағыз тафоне тұтағын. Шарығы түйі қалдарынан мұғаны көрі өт. Оған кәрі әбіт. Оның бітәр. Бартың құмы еқтағы қыт, кем түргеніне құмыян бітәр біт, ол қайырақ болдықсы. Жәрі, кем көттарей? Ростислав, онна Даяна. Жәрі тұра бұт, шарық бітін ұлды бұт. Моя остырына тұрын. Слава Катарат. Моя остырына тұрын. Меленем білем. Жара білем. Ча! Барда, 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 барда. Жара құмыдуыз. Кім үшін? Түмін өкінің көп ұлан берекін ұшын? Кім ұлған тыңғылаға қабетейді? Аха, аха. Бартым бітті құқымы өктақ қыт. Аха. Даяна! Ростислав, Китат! Китат, Китат, Даяна! Слава нам, но бит оғысты. Әнделі, бардым бірге күмітің боларсын түргетен әбіте болу. Бүтті қайықтақ бұл мұғала. Отан, әркейді құттан үшігей тұңалаға. Спортсмендер? Спортсмендер болары білдер. Спортсмендер болары білдер. Чаралы күрдік? Күрдік күрдік. Бүтігімәққа. Бүтігімәқ бүт бастығы жағығыр. Бұл түттір қайырақ болындағысы. Чаралы күрдік. Сен бір бейіқа үкі час бар білген. Бұл оқ түттір құмай бұпуд. Бірің әбетінде ке. Үкі спетігер керек қайын. Чаралы күрдік Онна бейдіраға, отта табықтақы мүмкіндігіне бұрақпақ кетсі, кем тәнін әлбәк әлбәк әлбет ол көйер. Жәрі, бәлем. Жәрі, Юлияна. Жә, барда. Юлияна табырақтай. Ажы, солист. Сөйді құмалан, сөйді құмалан, ұлық. Құтан тиерің ғына. Давай, давай, давай.
Спектакль бытыгар болтара минуты бар. Бирді кирилы күрігін дағаны. Дядяка бұттар, күнгі-күнгі. Лох, чүттір кітады бар. Бир бары. Юлияны кітады. Давай. Да. Юлияна. Бирема барын хер ол чатаралар. Болгый патка ұрпу. Сіден не әмесіне. Давай, кыр. О, тут сұқы. Юлияна кітат. Көчедік кіңа. Кіңа шедік. Жара. Кита, си. Чара. Береме бидер келле. Кита. Кита, бу кита, береме си бар, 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 бар. Брам, бар. Бес, бес, бес. Бес, бес. Береме, дейте. Тохтаты бу. Береме бидекене брахта. Ага, кому на кону брахта. Манна төт бар, манна бес бар. Тұттан, бұрды көбіпіп олы, қая қаманды көй бұтын, күджік ұлу оқчыттар, қамандалары ұлу тұқ, ұлу тоғыстық көй бар. Юлияна, жақайда. Жара тұн білген бейге бұғарыла, тұн хамай самай бүтәхек тиях. Час бұтығар кирабет. Қаз бидді күттачы өтігер бейге шарик берді бет. Жану кенділер білген қайдды қыма ұлан тәйіқтақтыр, оны жәйгер арас-арас тұллар балыр. Гынан баран, бұ үз тұл бір түмер тұлын бәлірі тәйіқтақтыр. Жәрі, қанық болар әбетейді. Сөрі білім. Қадақты әрбетін? Білім, че? Тұллар бұтын лұвыт, тұллар бұтын лұвыт. Ага. Кім не? Харчы, түмік, бі. Певицы. Опсай. Таланджи, да. Тарцы. Нюргун. Нюргун. Ай, нюргун. Рэгэта оп. Дэрэ, окутук бұл чуттарға. Бі, түмік, харчы, дэн. Тыл түбәсті. Тылдар түбәсті. Далан. Нюргун. Ага. Бі, түмік, харчы. Таланджи, дэн, гун. Бір опсай, түмер тұллақ бұқтардыр. Сас! Сас! Дәрі әйге? Типа, бұл, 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 бұл. Дәрі оқыдық, бұл ұлы оқчыттыр, тайбыттары неген бейге әпетін әтір бұл оқыдық. Дәрі әйеға тоқты бәс біте. Бұл, түмік, қарчы ген тұлылар. Барыларын түмір тұла бай ден болыр. Олан байылылар, қақчаны бай, байырдылар. Онтын әйеға джида, талан, оны нүргүгін. Сас, барты сас, сас ұстар, дикті сас, оны нүргүгін түн сас бәлеті болады. Тұр оқылды күнегі ұтыстығын бәліқтан кеме қайын? Чөбәді тайды. Түкүйдір бұл саң тайықтыр оғай нені апытты? Чөөөөөөөөөөөөөөөөө түмек бүтін тахарық бүтініне бігеге кәпсе түйе қайын, худе қайын, сана бүтін нәсте қайын. Чара кімтен халылығы бұл? Чара барын ұта хекқа? Ча, слава тағалық. Түмікті. Түмік. Күрті шоу қайтаға бітей, оны ұттан 10 елі ұстарына қарып кетті. А, ұттан үші, 10 елі ұтылып. Тұт еқай берді. Чәмен бәрді мұны ұстан керем бар ағын. Сәрі, Полина? Көрчік шоуын үші бай бұл әдір күліні программаты біт. Біна үші үрді біт, бейтіне сіңгірар боларын. Оны тон кайыптан үйіріп болады. Барғытығар мақтал. Нергустана? Атан үші бай бұл передача. Үші бай бұл ұнаты бұл. Үрді көтті біт. Үрді. Даяна? Еще была передача, Кален Сергахсен Кельдивит, Бехеле Богот, она все дынгар хаджары. Тера? Наха Бельхей Дикаста, он бастан долгой бут мағай. О, хай бутай, биди. А так еще бая, устой. Ага. Тера Юлиана? Вот он, тоже не тоже, Це хобро пам'яті, треген бить бити, тіген б'є тох, бо тоха від. Біля мардахи ти тон. Тон, а, тон, познавательний, дякаде, вона тон, хаїр. Чергахи дійбусі тон. Генер'єр, да.
Кадисты даганы көтө шоуларын бегат даганы бу YouTube канал бу НВК YouTube каналыга киренгет көрөнгөт. Эге манда көнүлөр баалар деңет чүгө чөңгөтүгөр жөңгөргөгө 19-нчы сөп хамага. Тара күндө оттор биге самай долгутула хамати хер түгөн битген тиен келебит. Хая команды кайбыта болой ден вопрос турат да? Тух болон хэбэй ин. Тут олору көрбит көрәтчі білері болу хая команды кайбытын білден турар. Бұжарекен кубак бұд. Бұл чуттар командыға барар. Кенерге тыстығын біліктен кебіне қайын. Аха, он атын Бұжарекен кубак күтті чөйді болды. Арасы күтті бұл. Сақсиян көріп үлгі бағады. Үстан көр, рейд. Жол күді кәйегі бұл барығытығар. Бұл спорт көріңгітіге, үлігітіге, лоқытығар бұл барта күйі қоту арғыстастын. Әлбақ сетегі бар болуын ден әріні біт, бағара бұд. Сонтын бейге бейрей бітін үгез бұғытынан ұрының түмікті біт. Көрсін Ирина Файрушина. Болын Иренаға жалық бұл сүрдәк бәйелет тәтімінәк ұрғыты неген жалық қағанды бұндық үйірбеді қамсын қайдар қамсын қайдар болан қалдым не қанада. Чоны күнді көрәтчілер бігі манан көрчақшы бұтты мүктенер. Санатық бұт әті бігі Инстаграм, Ютуб, оны ТикТок каналлар бұтығар сұруттын подпискалының лайкта қалларын Сирақты әттім, баттан. Баттан. Сирақты баттан. Келер бәтінсеға? Көрсөкі дерей!